Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зхо». Изалыршахома Гагреи Пицундеи аԥсшьаҩцәа рацәаны ишаҭаауа еиԥш, Очамчыра араионгьы иаҭаартә еиԥш аҟаҵара? Хымԥада, уи алыршахоит, аха иаҭахуп аџьабааи ахарџьи рацәаны. Ус еиԥш иҟоу аҽазышәара ҟарҵеит Ҷлоу ақыҭа Аимара аҳабла инхо арԥарцәа. Иахьа ҳара ҳаҭааны ҳаҟоуп Ҷлоу ақыҭан, абар дара ирылшаз. Аҭоурых ду змоу аԥсуа қыҭа ахатәра Ҷлоу, ус унадыххылангьы узахцәажәом. Ҳаԥсуа литература ахыбаҩ Баграт Шьынқәба дахьиз, дахьааӡаз, аӡәырҩы аҟыбаҩ злоу ашәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи асахьаҭыхыҩцәеи аҵарауааи злыҵыз қыҭоуп. Анаҩсангьы Ҷлоу ҩычоуп, иссируп ԥсабара ԥшӡала, уи ус шакәу дырҵабыргуеит ҳҭыхратә гәыԥ иҭаҳхыз акадрқәа. Аҽны ҳамҩа хан Аимара аҳабла Џьамигәаиа ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ ашҟа. Ҷлоу ацентр аҟынтәи ҳахьцоз аҭыԥ аҟынӡа 7 километрак бжьоуп. Амашьына мҩа анынҵәа, шьапыла ҳдәықәлеит. Џьамигәаиа ирласны ҳхалар ҟаларын, аха амҩан иаҳԥылоз аԥшӡарақәа ус ҳазрывымсит. Иахьатәи ҳанҵамҭа афырхаҵа Ҷлоуи Ҭхьынеи рҳәааҿы инхо Џьамбул Џьапуа иоуп. Ажәытәан иара иабду Баџьга Џьапуа Џьамигәаиа дынхон. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ахь данца, уа дҭахоит. Ихәыҷқәа ианрызҳа, рыҩны ааныжьны, нхара ҳәа ҵаҟа илбааит. Абасалагь уи аҭыԥ гәыгәҭажьхоит. Аха 10 шықәса раԥхьа имаҭа Џьамбул иӡбеит иабду иџьынџь ахь ахынҳәра. Џьамигәаианӡа шьапыла 30 минуҭ амҩа уқәхоит. Ауадаҩрагьы узцәырызго амҩа бзиа ахьыҟам ауп. Иара иҟоу аҟаҵаразгьы Џьамбул Џьапуа уамакала аџьабаа адибалеит, тракторла акырынтә ириашахьеит, аха уеизгьы машьынала ухалартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟам. Абар иара Џьамигәаиа, убла хызкуа аԥшӡара, аҳауа зҩыда, ашәарыцаҩцәеи ашьханыҟәаҩцәеи рыда аӡәгьы изымдыруаз аҭыԥ ԥшӡа. Сашьцәа иҭахаз аинтерес рыман абраҟа, саргьы санхәыҷыз, нас, абра саб алес ҭигон, аԥсҭа даауан, дцон, нас агәыбылра сыман. И, нас, ауаҩы, Урыстәылан даазаргьы, данажәлак, иаԥсуа дгьыл ахь деихо далагоит, нас. Саргьы шьҭа 50 шықәса сырҭоуп, абра аинтерес сымоуп. Абас аидеиа сыман санхәыҷыз аахыс, са Аимара аҷкәынцәа срыкәыхшоуп, зегьы рџьабаа ӷәӷәаны исыдуп. Ашьха ҳаргылоит, арахә анаҳҵоит, сеидру, анхаҩы иҵанакуа зегьы ицқьаны иԥшӡаны иҟаҳҵар ҳҭахуп. Аԥсуа дааир, аԥсыӡ ҭганы ифар, абриаҟара Ҷлоу ақыҭа иоуа ҳашьцәа рҩызцәа рыман иааир, пату рықәырҵар, сара сабду ихылҵыз сараӡәк саанхеит, абра иааины, сара хара сымцаргьы, имԥсуа ҳәа аӡәгьы даам, ҳаԥсыргьы ҳазларгәалашәо акы аанхоит. Сҭазаара уамакала ишоуп. Џьамбул Џьапуа ԥшьҩык ахәыҷқәа имоуп, ҩыџьа аҷкәынцәа, ҩыџьа аӡӷабцәа. Дара аҵарақәа ирылгахьеит, аус руеит. Аб агәыӷра имоуп иҷкәынцәа ари аҭыԥ агәыбылра аркып ҳәа. Иахьазы иара ара иҟаиҵахьоу маҷым. Амҩа мацара аҟаҵара акыр дадхалеит, аџьмақәа ниҵахьеит, 100-к инарзынаԥшуа имоуп, ахьхьаҳәа аӡы аауа иҟаиҵеит, аџьықәреи лаиҵеит, ахыҵакырҭагьы имоуп, ааигәа абассеин ижит акалмаҳа аҭыҵаразы. Абарҭ зегьы ҳгәы камыжькәа амҩа ҟаҳҵеит, аџьабаа ӷәӷәа рбеит аҷкәынцәа, дара сымамзаргьы ара иахьа сызгылаӡомызт, ахаҭа иашьа усоуп ишоу. Ҳгәы каҳажьуам, абассеин ҟаҳҵеит, абра аԥсыӡ ҭаҳҵар ҳҭахуп, акалмаҳа, сеидру, априрода иаҵанакуа иҳалшо, арахә, ашәахә, ашьха, абас иҳалшо зегьы ҳгәы иҭоуп, иаҳзеиҿкаар. Иазгәаҭатәуп ааигәа ишыҟоу аҳаԥқәа маҷымкәан, дара рыԥшӡареи реиԥшымзаареи уникалтәуп. Урыстәылантәи аспециалистцәа ааны ирбахьеит, иҭырҵаахьеит. Урҭ ирбаз, ираҳаз алҵшәақәа есышықәса иҭрыжьуа анаукатә усумҭақәа реизга ианырҵеит. Дара ражәақәа рыла, арҭ аҳаԥқәа иҵегь иҭҵаатәуп, иҟалап, Афон Ҿыцтәи иамоу ахьӡ-аԥша аҟара роургьы. Џьара ԥшьбаны ахыԥхьаӡара асталактитқәа ахьамоу ауп, шьурҭ иахьамам ауп, иҵегь иҭҳарбақәаз иҭырымҵаац рацәоуп. Уажәы амни ахәадақәа амнахьтәи, амнахь ирацәаны иҟоуп, абри адаҟьа ашьҭахь абри зегь цаҟьоуп, нас аҳаԥқәа амоуп, аҭаларҭақәа нас. Иаҳԥшаауа, аҷкәынцәа ирыԥшаауа абас зегьы еидкыланы идҳарбоит, сеидру, иҳалшо ала. Ари ҳара абра шәыр гәарҭак еиҭаҳара ҳаҿуп, абригьы иҟаланы абри ианысфо ҳәагьы сыздыруам, аха абас ахәыҷқәа ааир, аӡә дымҩасын дцозаргь шәырк ифар ҳәа ала игәалашәоит. Ҳҭалан иҳамбац, абра аҭыԥ ашьҭахь акоуп, ҳҭалан иаҳбеит, иаҳгәаԥхеит, умак идуум, нас иҟоу ахәыҷы аҳаԥы, уаҭахк ауп иамоу, иԥшӡоуп, цәгьала иҭбаауп, аҳаракырагьы 7-8 метр аҵкыс аҟазар акәхап, аҩныҵҟа уахьҭаԥшуа ус иоуп. Ана Коҷа инаԥшь дахьынхо имҩа аҿықәаҿы хԥа аҷкәынцәа ирыԥшааит, ӡоуп рҳәеит, ҳара ҳҭалан иҳамбац, ҳара иаҳбаз ари ауп акы, егьырҭ ҳа иҳамбац, избанзар албаара цәгьоуп, 40 метра ашаха улбаароуп џьара, даҽаџьара иахьеиҳау ауп, азалқәа ргәаԥхеит, иҭырҵааит. Дара еимадома аҳаԥқәа? Еимадазар, дара аспелеологцәа ишырҳәо ала, Афонтәи аҵкыс еиҳахон ҳәоуп ирҳәо нас. Аха урҭгьы аҵыхәтәанӡа иҭҵааны ирымаӡам. Макьана иҭҵааӡам, ус иҭалан ирбаз ауп, мамзар. Хымԥада, араҟа инагӡоу аусқәа зегьы Џьамбул Џьапуа ихала мацара илшомызт. Ари аус аҿы ирӷьажәҩаны ивагылоуп иҩызцәа. Ажәакала, аҷкәынцәа рхы ааиларҵан, ирыӡбеит ари аҭыԥ аԥсшьаҩцәа аҭаауа иҟарҵарц азы. Дара ражәақәа рыла, акырынтә ирыдҵаалахьеит ашьхатә туризм бзиа избо аӡәырҩы. Аҭыԥ аиҿкааразы аҷкәынцәа ргәы иҭоуп даара аинтерес зҵоу апроектқәа. Абра барда иганы иаан атрактор анааига раԥхьа, абра илсны аарла иааит атракторҵәҟьа. Нас хәыҷ-хәыҷы иахьааихьоу ижәбоит, ана илшо ааиҵан, ақьала хәыҷык ҳаргылт, наҟ ҳаргылт, арак ҳаргылт. Ус, ус, ари ауаа ҳзааиуа иалагеит, хышықәса, ԥшьышықәса, хәышықәса абра ԥҳәыск даалоит, Русское географическое общество аҿы аус луеит, ну, ауаа анагақәа рымҳәо, лекторцәа, проректорцәа, абарҭ хәыҷ-хәыҷы мчала ҳаибадыруа, ҳаибадыруа, абра ус ҷкәынак ила. Абра дааны ҳҭылҵааны ҳаԥқәа ыҟоума, ани ыҟоума, ани ыҟоума, ашықәса дҳацныҟәеит. Ара разникқәа аалга, аканат ҟазҵо аҷкәынцәа аалгахьеит, иахәаԥшхьеит, иҟауҵаша авариантқәа ҳаналацәажәоит. Аха раԥхьа иргылан, лҳәеит, ара шәызлатәоу, лҳәеит, аҭыԥ, абра аҭыԥ, Аимара ақыҭ, даара ибеиоуп ауааԥсыра рыла. Анкьагьы ибеиан, иахьагьы ибеиоуп. Ҳаԥхьаҟа ҳашԥеиҿаҳкаари, абри ҳамҵаауеи ҳаргьы, нас ҳаргьы ҳакы ҳдыруеит, аха ани акы здыруа аниазҵаауа иаҳагьы еиӷьуп. Уара, лҳәеит, ара нас ҳбаақәоуп, абаақәа рацәаны иҳамоуп, ари Аимара ақыҭа иалсны ицоит, Великая Абхазская стена ҳәа изҿу, уа еиқәханы иҟоу даара ыҟоуп. Убырҭ зегьы, убырҭ зегьы, убырҭ зегьы ана Коча иган ҳәа ҳазҿу уахьгьы аводопадқәа бзиақәа амоуп, ана ҳаԥқәа амоуп, ара ҳаԥқәа амоуп. Иҭуҵаашагьы ыҟоуп, иҟауҵашагьы ыҟоуп. Нас ҳазхәыцын абра, лара лҳәеит, нас иҳалҳәаз иоуп, ишәзеиҿкаар, лҳәеит, нас амузеи ҟашәҵа, лҳәеит, раԥхьа иргылан. Музеип, абрахь аладахьы ауп, аҭыԥ бзиақәа шәахьаауаз ижәбеит. Етнографический музеи еиҿышәкаа, лҳәеит, ара уаҩԥсшьарҭа даат, ара уахьтәоша, уахьгылаша зегь ауп, аҳауа цқьоуп, аԥсыӡ кырҭома, ус ашәарыцара макьана иаҳҭахым, наоборот, азаповедник ҳҳәоит. Абас ахьӡ ахьаҳҭар абри аҩра ҳаҿуп, в общем, ишҳарманшәалаша аҵарауаа ҳразҵаан, абас ҳаҿуп. Ара еиҿукааша акоттеџьқәа ауп иахьатәи аамҭазы ҳәа, уи изылшо ыҟоуп. Акоттеџьқәа ҳамазар, ани ҳамазар, иаразнакала зегь ҟаҵаны иуҭаххеит, аха ус иалҵуам уара. Хәыҷык уи дааиртә еиԥш уԥхамшьо рымҳәо, еиҿкааны уи ԥсишьартә еиԥш, дтәартә еиԥш, дгылартә еиԥш, условиак наҭан, абра ҵаҟа ижәбеит адәқәа иамаз. Ари нас ара аҭыԥ ҳахьгылоу, ари арахә ааӡарҭоуп ара. Ара ушә ҟалоит, уџьмоуп, урахә ҟалоит, зегь ҟалоит, ушә ҟалоит, уцха ҟалоит зҳәаз еиԥш, ара ижәбеит ашьхымӡақәа ахьгылоу зегьы. Абас аперспектива бзиа амоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит, даара изҩыдоу ҳауп. Ауаҩы аԥсшьара азыҳәан даара ибзиахоит. Иҳәатәуп аҵыхәтәантәи аамҭазы ашьхатә туризм ахь акыр аинтерес шцәырҵыз аԥсшьаҩцәа рыбжьара. Ирацәаҩуп изышьцылахьоу, ргәы ԥызҵәахьоу аҭыԥқәа ирҟәаҵны иҿыцу аԥшӡарақәа ирышьҭоу. Ашьхатә туризм ауаҩы инаҭо рацәоуп: ашьха ақәцәанӡа ахалара, аӡыхьцқьақәа рбара, аԥсабараҟны аԥсшьара. Адунеи атуризм иадҳәалоу атәыла ахатәрақәа зегь уи ахырхарҭа уамакала адгылара арҭоит, арҿиара иаҿуп. Ҳтәыла азыҳәангьы ари азҵаара актуалра амоуп, еиҳаракгьы Аԥсны мрагыларатәи ахәҭазы. Гагреи Пицундеи Афон Ҿыци аԥсшьаҩцәа рзын иахьысҳаны иҟаӡам, насгьы уаҟа иҟоу аҭыԥ ԥшӡарақәа зегьы ҭҵаауп, рыхьӡ-рыԥша адунеи иалаҵәахьеит. Убри азы аибашьра зхызгаз Очамчыреи Тҟәарчали араионқәа рқыҭақәа зеиԥшыҟам ҭыԥуп уи атуризм ахырхарҭа арҿиаразы, насгьы араионқәа рышьҭыхразы. Хымԥада, ари азҵаараҿы ауааԥсыра рҽазышәарақәа маҷуп, иаҭахуп инарҵауланы иҟоу аҳәынҭқарратә программа, иара раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟазҵогьы ацхыраара рынаҭозар ауп аҳәынҭқарра. Иахьа нас ишыжәбо еиԥш, иҵегь ацхыраара аҭахуп, дызҿу аргыларақәа роума, амҩоума, даҽакума, абарҭ зегь лала ижәбаз ахыркәшарахь инаугартә еиԥш ахарџь аҭахуп. Убри иара илшом. Иахьа уажәраанӡагьы ирахә-ишәахә ихыбрақәа ԥсыхәа ахьынӡамаз дааит, нас саргьы ҩызак иаҳасабала, нас саргьы ақыҭараҟны аус зухьоу ҷкәыноуп. Нас аҳәынҭқарраҟны иахьеи уаҵәи иаҟамзаргьы, нас иҟоуп акредитқәа, долгосрочный кредит ҳәа шырҳәо, инвестпрограммак аума, даҽакоума, абас џьара цхыраарак аиаур, нас убри ирахә хәыҷык ацхыраара аиауртә еиԥш, иара убысгьы наҟ-наҟ абра, нас ишыжәбаз еиԥш, иахьагьы ԥсшьаҩцәақәак ааиуа аҭагылазаашьа ыҟоуп. Аӡәы дааиуа иԥсы ишьо, нас ахыбрақәагьы иҵегь еизкааны иҟазар, агәаанагара ҳамоуп, нас ахәыҷык иҵегьы лыҵшәак аиоуп ҳәа. Убри адагь, нас, абра ишисҳәаз еиԥш, нас, иԥара думкәа харџьк аиоургьы, аӡәы абра арахә-ашәахә ҟалар, аӡәы аладахьгьы џьара ԥацхак аӡәы иргылар ауеит, џьара ԥсшьасааирҭак ауаҩы иҟаиҵар ауеит, 15, 20-ҩык раҟара абра ақыҭауаа, нас, ҩны-згәарак камыжькәа ицаз ауаа адыԥхьаланы иааиртә ицаратәы, абас, нас, аҭагылазаашьа ауаҩы ибаратәы. Километрак абригьы абри анхарақәа нҵырхәа ижәбо ахәыҷы зегьы еидарала, хатә џьабаала, хатә хӡашала, атехника зымхало. Иара абра иҟаҵақәо абарҭ зегьы ижәбоит, абра ихкааны, иҵкааны зегьы абра аҷкәынцәа иацхырааны, иахьа уажәраанӡа абас даауеит. Аҳәынҭқарра азхьаԥшыр, нас, хымԥада, ари уаҵәы-уаҵәашьҭахь иҟамло усуп, аха, нас, еизҳара аԥсҭазаара ахьцо, абри џьара программак, инвестпрограммак аума, иара ҟәрышьгьы еидмыркыкәа, абри имҩа цхыраара иоур, ихыбра цхыраара иоур, абарҭ зегьы ыҟаз иара ара инапы уасҭоуп, зхала иҟазҵо. Шәанаауаз амҩан ижәбазар акәхап, нас, макьана уаҩы илахь иааиртә еиԥш сыҟам, нас, арыцқьарахь аҭаху, апориадок аҭаху, абарҭ зегьы, нас, ишақәнаго иҟаҵазар, уаҩы илахь иааиуа хәыҷ-хәыҷы амҩоума, нас, лахьхьи аводопад ижәбазома, нас, арҭ зегьы убаратәы иахьа, нас, ҽнак ала зегьы уалсны иузгәаҭом, аха, нас, лыҵшәак аиоуртә, уаҵәы-уаҵәашьҭахь аԥсҭазаара ицо, абра, нас, уаҩы иԥшаақәам ҳхәыҷқәа, ҳаԥқәа ыҟоуп, абарҭ зегьы еиҿкааны мышкызны аҭагылазаашьа аиоуртә хәба-фба шықәса рыла акахьы икылугартәы, ауаҩы ибаратәы абас сара ҳахәаԥшуеит. Џьамигәаҩа аҭыԥ арԥшӡара, аиҿкаара макьанагьы акыр аҭахуп, аха ус ишыҟоугьы ирымоуп раԥхьатәи аԥсшьаҩцәа. Дара акыраамҭа ҵуеит ара рыԥсы ршьоижьҭеи, ражәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу аԥсшьара даара иргәаԥхоит. Уже не первый раз, мы из Подмосковья. Нам нравится здесь отдыхать в Абхазии, потому что здесь очень уникальная природа, море, горы, хороший воздух чистый. Вот, мы познакомились с Джамбулом. Теперь он наш друг, мы отдыхаем здесь, нам очень нравится. Так. Ну, а скажите, вот, почему вы предпочитаете такой отдых, лишённый, ну, скажем так, комфорта? Ну, вы вот в палатках живёте. Потому что туристы, ну, как бы нас туризм такой экстремальный привлекает больше. Ну, а тут своя экосистема, как бы горы. Зачем жить там, где основные туристы, там, в гостиницах каких-то, когда здесь гораздо интересней? То есть, во-первых, можно узнать больше о народе, о традициях. То есть, а тут можно увидеть, вот как Джамбул живёт, то есть всю жизнь. Ну, не знаю, традиций можно много узнать. Это же интересно. Ну, у всех, скажем так, цели разные, да, но идея одна и та же. То есть подняться в горы, допустим. Кто-то вообще вот в горах живёт, жить не может без гор. То есть море не так важно. По-разному. В общем, вам здесь нравится? Очень. Мы жили в лесах не субтропических, то есть, а обычная широта российская, ну, как где людей не очень много. Ну, там по-своему уникальный климат, там больше болота, леса, то есть, ну, равнинные, да, а горы значительно отличаются, здесь совсем другой воздух, во-первых, вода. Воду можно пить всю, то есть, что редко встретишь. Ну, соответственно, вот деревья, очень зелено. То есть тоже такой растительности вряд ли где-то найдёшь. И сколько вы так отдыхаете уже? Мы здесь уже 2 месяца. Уже, да. 2 месяца? 2 месяца. Ух ты. Аӡәгьы изы имаӡаӡам иахьазы ақыҭараҿы аусурҭа ҭыԥқәа даара ишмаҷу, иаахтны иаҳҳәозар, зынӡаскгьы иҟаӡам. Иҟам афермақәа, азауадқәа, ақыҭанхамҩа иадҳәалоу ацех маҷқәа. Убри аҟнытә ақыҭауаагьы атуризм рхы адыркыло иалагеит. Уи хымԥада иахьынӡахәҭоу аҩаӡара аҟынӡа инагазар, анхацәа рхы аланыҟәыргон, ақыҭагьы иацхраауан. Ақыҭа ахадара, аиаша азыҳәан, даара адгылара рынаҭарц аҭахуп, иара амч ахьынӡаҟоу, иара абжьы ааскьа қьаадла абас иара шәҟәыла ишьҭыхны абри ижәбо, зегьы ашәҟәы иҭагаланы иҟаҳҵеит, ус иара, нас, ара иҟоу ақыҭа иалҵыз Ҷлаа рыҷкәынцәа роуп, аус бзиа иаҿуп ҳәа ҳгәы иаанагоит, иара даргьы рхы иахәартә еиԥш, ақыҭаҿгьы џьара мааҭқәак аланагалартә еиԥш, убыс хәыҷык ацхыраара иҵегь ирыҭазар, убыс иҟалап ҳәа ҳгәыӷуеит. Нас ара ишыжәбаз еиԥш, ара Москва, Питер ақалақь, ара нас, ашьшьыҳәа еибадыруа, абас ауаа аауеит, ицоит, иргәаԥхоит, нас иара ҳқыҭагьы ахьӡ ҭнагоит, даара ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иҳәатәуп, иазгәаҭаны ирымоу апроектқәа зегьы аԥсабара ианаало абна хымшьааӡакәан ишыҟоу, дара жәларбжьаратәи ашәага-загақәа ирықәшәо иҟоуп. Уи иаԥхьаҟа, иахьазы, егьа ауадаҩрақәеи ахарџьи ацзаргьы, ари аҭыԥ аиҿкаара дара ргәы карыжьуам, изҿу аанрыжьырц ргәы иҭаӡам, изларылшо ала, маҷ-маҷ иаҿуп. Шааҟауҵо ара ахы аанарԥшуеит, ахы алахәынарбоит, нас ари ара ԥсҭоуп, бноуп, иара атәала ацқьара амоуп, иаргьы априрода хәыҷык иара уахәаԥшшәа ирԥшӡан, аԥсабара иарԥшӡан, еиԥшны иҟауҵароуп ишаҭаху. Акоттеџьқәа ҵаҟа иҳалшар, аҭыԥ ауп, иҟаҳҵар ҳҭахуп, ара арахә ашәахәы, нас, ашьха ҳаргылоит, абасеин ҟаҳҵоит, ҵаҟа амҩа ауп, нас аагара маншәалоуп. Иааҳҵаша рацәоуп, ацхыраара хәыҷык аҳәынҭқарра аҟынтә иҳарҭар, ҳара имаашьа уаауп, згәы казмыжьуа уаауп. Ҳаҿуп, иҳацхраауагьы рацәаҩуп, аха иҵегьы ацхыраарақәа хәыҷык аҳәынҭқарра аганахьала иҳамазар, ҳара згәы казыжьуа уаам. Абасала, Џьамбул Џьапуа иабду Џьынџь дахьазыхынҳәыз анаҩсангьы ақыҭауаа ирыхәаша аус ду ҟаиҵарц игәы иҭоуп. Иареи иҩызцәеи рыбзоурала акыр шықәса иқьаԥҭаны иҟаз Аџьынџь аҟны алҩа цәхалеит. Иҟалап, уи акәзаргьы аԥсуа хаҵа иԥсҭазаара ҵакыс иамоу, иабдуцәеи урҭ рабацәеи аԥхӡы шызқәырҭәоз адгьыл амырӡра, аиҭарҿиара, убри аҩнаҭаҿгьы асасцәа рыдкылара, иаарыхрагьы агьама дырбара. Ашьха ҳауа цқьаҿы абысҭеи ашәеи зынӡа даҽа гьамак рымоуп. Аҽны ҳныҟәарақәа хыркәшаны ҳалбаауан атранспорт ахьаҳзыԥшыз аҭыԥ ахь. Шьҭахьҟатәи ҳамҩа иаҳа ишыласызгьы ҳаццакуамызт. Ҩаԥхьа уи зыхҟьазгьы, убла хызкуаз, ажәала еиҭаҳәашьа змамыз аԥсабара аԥшӡара акәын.